Bru Juaing Mthoh, YBA, Young Bru Association rao sal phairuh phairuh ong khe brao daily haba kamo khe ye chung nuh ye tong ou. Je thing zaga wo pho brao jati ni baoh wo hakpeh tuipeh si ya khe je thing zaga wo pho thanng ye brao meeting rao akhe se awareness program khelai ou. Abo dei kheno tini ni bo Songrung sal 30 November tini ni bo sal wo Bru Juaing Mthoh rao tini yo South Gosiram para wo thanng ye uchih ha Bru Juaing Mthoh aro wo kta khe khai ye phai ha. Aro wo Bru Juaing Mthoh kta khe ye khai ye thing yo Anando Bazar Bru Juaing Mthoh region ni president Bromnang Ajit Nath Reang, akhe se bini loge wo tre tre YBA ni houhgra rao pho no thanng ye aro YBA ni unit kta kha thing yo thanng ye mai yag sing ha. Mai sing yag phai ou, chini Bason Chandra Para unit ni president, himba Anando Bazar region ni OB, chini baigna Bimol, akhe tre logai ni OB mai sing yag phainai rao tong ou. Himba boro wo para ni chraiha rao, poila ang nono khaphang khakchangmo hambai yaphaih ye no ang kau point keha kenoi sanai je maimon jora wo. Khe mi takhu rao, ang le poila wo le nono se khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Ro Dokhin Gosiram ni juaing tongnai rao no se. Maming khe, tei phuh chini jang baigna sa thanng ha. Chung mai mi rung mi akhe ong ya. Are pho no chung Anando Bazar region no asuh khe ye elaka baoh ye chung sasaoh ni samung no bera ye society ni, somaj ni, elaka ni he chung je maijam sing le tanglaimo no. Tma sal, tma hor, tma aichu, tma watoi, ma nouhba, bo khe ni chung tanglai ja ou. Khe thanngnai hor pho chung le ma thumo se 2ta wo se thanngnai hor wo. Bo khe no chung tanglai tong ou, takhu rao. Khe bo ye, nang bai ang krung slah ya. Krung slah ya ni bsing yo no, chini keha baigna bai jugajug khe jama ma chini thing pho, sisa nang, unit rao khari phera di. Bodei khe nang chung samaimo baoh ye, poila wo ang kau se kosning skang, nang no se ang khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Khe mi, takhu rao, ang kau sanai, point kethang kebroi keba ma no no ang sa khnari nai. Keha ma sani nai ou, thangha chung onglai sna, hingmo ma point. Tre mungha khe ba le YBA rao, chini entire Anando Bazar, Asapara ni ching, Gosiram para ni ching, ching sa ye, khastam jora wo. Tma tma YBA rao ba, chini somaj, chini elaka, chini society ni baoh ba, tma tma samung tangphi ha la. Bo ma kau ang sa sanai. Akhe YBA rao no pho khnaphi nai ha le kouh hing yagmo ma mthai no chung phi ya no chung khe YBA rao nangkhruhmo. Brouh no chuhri hoihmo. Abo ma kau pho sa ang saphi nai. Khe ba le YBA rao le keha ni chábaoh panda sih ni nainai rao ya. Himon phang chang kar spai phi nai. Akhe ba le YBA rao le je maijamo sing ben bipod apod pho thanng no nailai tong ou. Bo ma koi ekta point no ang sanai. Khe mi poila wo YBA thangha ma se chung onglai sna hingmo ma kau. Tai bo jang chini baigna pho sa ha, jang tre ka baigna pho kau kaham ma khe sa ha. Bodei khe no chung YBA rao le keha dormo ni birodi pho chung le onglai ja ya takhu rao. Hoito ro chini Dokhin Gosiram khe ang pho no elaka ni bsing ba si ou, sangsari Hindu no tongpai janai bang khona taoh. Zaga zaga khe ba le ekebare Christian ongnaima zaga. Arphuh no chung ma khe phi ou. Khe chung le Hindu pho, Christian pho, tma pho, Buddhi pho, chini abo bai le lenden kroi. Kma mi hing khe, chung je ja dormo la tong pho, yakgu thaoh souh phuh soimo le Bru ba Reang se chung soi ou. Je ja party pho chung thunglai tong khna, Hamkorai Reang, Hamkorai Bru bo se chini porichoi le rithaima, chini sningmungma le. Khe bo ye se chung khe sakhlai ou. Thangha khe onglai sna. Tai bo sa de chung le tre ben jati kchu rao dei khe ye, ta chini jang salka khaoh ni Jampui hill wo chung naisa nai le di. Brao le dormo pho thanng onglai maimo bang ou. Khe chung le ongmai ya. Chini Hindu tongnai, Christian tongnai. Khe party yo pho nai di. Ada CPM tongnai, ada Motha tongnai, ada BJP tongnai, ada IPFT tongnai, tong di. Abo chung khaohsi ya. Tongnai pho nang mi. Je party tang chunai jam kha suhmo tang di. Mang mi khe sasa elaka wo party tang khe se government rao bai fight khelai nijeni elaka no develop khe nai, nije elaka wo kaham khe tuisa nimo ye ma tangnai no. Abo pho chung khaohsi ya. Khe dormo pho bo no. Chung thoipai thanng khe chini phola no jan khathoimo bai tuikhouh tongnaimo ba. Tang di chung le dormo pho khaohsi ya. YBA rao le. Bo sari pho chung Bru ongmo ma khaphang le joto tonglai sna hing ye chung le unity hingma jinis no chung khaphang lalai sna hing ye chung khe pal. Sainai rao, himba sai ni phainai rao se. Khemo ye, thangha khe tonglai sna, hingmo khe bo suh bai no mchi rimung ha. Ta khe YBA rao samung tangmo. Chini elaka wo, nai di, chraiha rao no, 3 4 bosor, 5 bosor, 10 bosor ni skang wo khnanai. O jon chini ang phaiyong le, bung SPO join khemo sale baluh khna, keha suda Anando Bazar ni hoite Kanchanpur court wo case ma thanng sung nai di bung no. Phi sanai phi di Anando Bazar PS wo. YBA rao sakhlai ou, chung keha no pho hoih ya. Nung samung tang dera mai thik. Chung YBA rao jati ni bari ong ye chung singma ni mmol khe bahchanai tong ou. Chini jati no kro tong pho chung phrungnai hing ye, chung PS wo pho yaphaih ya. Yaphaih pho, aro PS ni yak tui kho chini YBA office wo tuibi ye chung phnung kaham bai khe chung phnung hoih ou takhu rao. Are ya khe, 5 6 bosor ni skang ni story sa aro nung bulai khe, court wo laisoh nai. Court wo laisoh khe tma nai, kutai ksom thunai rao rang ba chá phi nang kha. Bini somoi nosto ong phi nang kha bo keha chini takhu ni. Bini bsai sa bahlai khe, thana thanngnai, case ma thanng phi nang kha court wo. Bari are sa dungmo phehlai phi khe, godal tui de, rua tui de bulai naiha, thanngnaiha thana wo, case ma thanng court wo. Taoh khe taoh wo tini yo, jora wo, keha suh de ma thanng nang nai le de takhu. Bo mane chini YBA ni haba kam sei. Nung ang chung kha simi samung tangmo hamo bai se bo khe ong takhu rao. Tale court wo ma laisoh ya. Bo khe YBA rao samung tang tong. Are Bru ni mthoh wo bangma tong ou. Bodei ma NGO rao se bodei kau samai ou. Chini Bru jati mthoh wo pho bangma mthoh tong ou sudu YBA le. Are mi chung nai ye naiha sing khe, chung tang tongmo no chung, ba tong khe samdi claim se. Bru ni khe ye hampanda samung wo yapri ni le YBA no. Chung to jora pho nai di bangma gothona ong ye phai ou. Bo nai thani, bari bo, Phuljung sai rao wo, skang rao bai nuh tai simo rao wo. Nai nai di sorkar rao 1 taka pho nai ya ro, dormo rao 1 taka pho nai ya ro. Gari bara 1 taka pho kebo ma khlai ya sudu YBA rao. Nuh tai ba tari ri. Abo dei jang Thungta para, bo pho signboard YBA ni signboard ma to tai si bo, aro bo sba thanng bahcha kau sa do. Party ya ro, dormo ya. Bung Motha bo khe ba, je ja party bo khe dormo pa khe abo chung le Bru khe chung pa thanng aro. Pa thanng abo, kono buju, kono abo no bedei khe lanai abo no salai ha. Bodei khe se, bo mo hai ya. Bo nang para pho jodi bodei khe khauksimo rao tong mi khe, bodei khe no sara Tripura Bru tongmo le chung phai ma tongma no phai nai. Are se chung YBA le chung ma tong ou. Are mi chung nai ni ha le, lai thani 31 bosor YBA.